I jak się stało, że teraz Państwo żyją tutaj, w tym pięknym domu na Łękowynie? Jakie były początki wszystkiego? No to ja zacznę, bo ja to zacząłem. Tak. Już od długiego czasu, bo ja tak, urodziłem się w Gorlicach i przez 19 czy 20 lat do matury mieszkałem w Gorlicach. Po maturze dostałem się na studia do Wrocławia i tam pojechałem do szkoły i po szkole zaraz znalazłem pracę i tak zeszło kolejnych 20 lat we Wrocławiu. Ale już będąc we Wrocławiu, w pewnym momencie podjąłem decyzję, że chcę wracać. Tylko nie do Gorlic, ale chciałem po prostu wrócić na Łękowynę. No i miałem teoretycznie, no i praktycznie też miałem dwie możliwości. Albo szukać jakiegoś miejsca w Leszczynach, skąd pochodzą dziadkowie ze strony mamy, rodzice mojej mamy, albo w Izbach, gdzie urodził się mój tato i skąd pochodzą jakby druga część mojej rodziny, czyli przodkowie mojego taty. To nie, jeżeli mogę zapytać, właśnie jak w tamtych czasach właśnie też studiów Pan przeżywał swoje pochodzenie właśnie łękowskie, etniczne. Jak to funkcjonowało w Pana życiu? No wydaje mi się, że funkcjonowało tak bardzo zwyczajnie. Po prostu byłem Łemkiem i znaczy, zawsze korzystałem z okazji, żeby o tym opowiedzieć i to nie było jakąś tajemnicą, czy nie ukrywałem tego. No też się nie afiszowałem, bo to jakby to było zwykła rzecz, prawda? Każdy jest kimś. Natomiast jeżeli, nie wiem, z rozmowy wynikało, że należy o tym powiedzieć, to było bardzo zwykłe. Ja sama pamiętam tę sytuację, jak pierwszy raz o tym opowiadałeś. Jeszcze jak robiłam praktyki w biurze, zanim tam pracowałam na stałe, czyli to było już prawie 20 lat temu. No tak, zaraz, To pamiętam na parapecie u naszej koleżanki. Opowiadałeś i potem jak ja wróciłam tam do pracy po kilku latach, to tak cały czas też pamiętałam. O ile ja dobrze pamiętam to, co się ze mną działo, no to jakiś problem, czy jakiś taki miałem w podstawówce, w pierwszych klasach. Być może wtedy jakoś może się trochę wstydziłem, albo to było takie ciężkie dla mnie, żeby sobie wytłumaczyć, dlaczego większość ma tak, a ja mam trochę inaczej, tak? No ale jakoś sobie to wytłumaczyłem. Wytłumaczyłem sobie, pamiętam nawet takie moje teorie, że to tamci są inni, a nie ja. No chociaż ich jest więcej, to nie ja jestem inny, dlaczego ja jestem inny. Inny to zawsze jakoś tam wskazanie, że ktoś jest inny, to zawsze określa jakoś jego sytuację, no nie? I to, że on jest obok tej grupy albo gdzieś za nią, ale nie w grupie, więc no ja, tak jak się tu teraz mówi, że przepracowałem sobie, to wydaje mi się, że dosyć wcześnie, także będąc już w czasach studenckich, to no tak po prostu, no nie? No. A u wpływu właśnie był bardziej wyraziste to takie poczucie właśnie inności czy wygnania? Bo w pewnym momencie też wkroczyły pewna świadomość, prawda, o historii. Czy te dwa poczucia właśnie były obecne już wówczas i która przeważała w sumie? Może też zależy od okresu życia, może nie cały czas było tak samo. No ja nie byłem wygnany, nie czułem się wygnany, ponieważ się urodziłem w Gorlicach. Już moi dziadkowie tu wrócili i potem też moi rodzice, więc ja się wychowałem i żyłem w górach, no nie?
To też było związane z tym, co się działo w mojej głowie, że był czas, że na przykład no to na zasadzie anegdoty, że żałowałem, że moi rodzice tu wrócili, bo to też było związane z tą łemkowskością, bo jakby zorientowałem się, że na zachodzie jest więcej Łemków, że tam, no jak należałem do Łemkowyny, że to tam było takie bardziej intensywne życie, nas to było dużo mniej. No ale tu też sobie radziliśmy. No i wydaje mi się, że ciągle sobie radzimy z tym życiem tu na Łemkowynie, łemkowskim życiem. No i no, to było takie... Teraz mi się przypomniało, no nie? Ale to minęło. Dobrze, bo tutaj moja aluzja właśnie była do tego rozdarcia, o którym właśnie piszesz, zwłaszcza chyba w poezji Łemkowskiej. I mam wrażenie, że to rozdarcie przekazujesz tam z pokolenia na pokolenie, że to jest coś, co jest trudno eliminować, zmazać. I nie wiem, jak to pan czuje, czy też u pana zawsze jest ta krzywda historyczna, która w jakiś sposób wyłania się, czy już nie? Czy została nas przyspojona? Już nie wiem, jak po paru generacjach, jak to wygląda. Ja nigdy bym nie określił tego, co czuję, jako rozdarcie, ale i dlatego, jak pani zaczęła to pytanie, to tak trochę nie wiedziałem, jak odpowiedzieć, ale no, to kolejne pojęcie, krzywda historyczna, no jest ciągle jakiś taki smutek czy żal, no nie, nawet może znaczy nie wiadomo do kogo, czy do czego, może czasem jest konkretnie ukierunkowany, ale jest, no bo z tym jakby to tak codziennie, jak się tu mieszka, to codziennie się człowiek, czy ja się z tym mierzę, bo wystarczy wyjść przed drzwi, no i widać, że nie mamy sąsiadów. Znaczy mamy kilku sąsiadów, ani kilkudziesięciu. Wyjść kawałek na spacer i No. widać miejsca po starych domach. Znaczy wiadomo, że tam niektóre ty jeszcze pamiętasz, niektóre ja jeszcze widziałam fragmenty. Niektóre po prostu miejsca świadczą o tym, że tam było jakieś gospodarstwo, że stał dom. Także to tak na każdym kroku widać. Poza tym mi się wydaje, że to też u was w rodzinie cały czas i to pewnie w innych rodzinach też funkcjonuje, no bo jednak opowiada się o tym życiu na zachodzie, opowiada się o tym, jak się tu przyjechało, jak to było. No to są takie historie, które cały czas są też opowiadane, więc w pewnym sensie tak trochę ten czas ożywiają tę całą sytuację. Może jeszcze zostajemy jeszcze krótko po prostu przy tym życiu na zachodzie. Pozostaje właśnie taka ciekawostka, czy pan szukał innych Łemków? Bo wiadomo, że tam Dolny Śląsk, Wrocław to taki obszar geograficzny, gdzie Łemkowie właśnie zostali, można powiedzieć, deportowani. I jak to wyglądało właśnie W Wrocławiu, tak? Tak. Czy były takie kontakty więcej? Pan szukał takie kontakty z innymi Łemkami? Co się działo? Były jakieś stowarzyszenia, na przykład lokalne, do których pan zapragnął dołączyć? Czy nie wiem, jakieś... Nie, no oczywiście, to tak miałem przed wjazdem do Wrocławia znajomych na ziemiach zachodnich i to znajomość kontynuowałem potem i no tak, i jeżeli tak, no tak po prostu, no ciężko to jakby opowiedzieć, bo nigdy o tym nie myślałem, ale to nie było tak, że wyjechałem do Wrocławia i zapomniałem, że jestem Łemkiem i dopiero sobie przypomniałem, jak tu przyjechałem. No nie, to tak... A dla ciekawości, były dostępne jakieś materiały o Łemkach? Jakieś książki? Może jakaś drobna księgarnia, która by miała akurat pewne pozycje po łemkowsku? No tak, zawsze były książki o Łemkach.
Może kiedyś było trochę mniej, teraz jest tego tak dużo, że nawet te informacje ciągle się tam powtarzają i niedużo wnoszą. Trzeba sobie filtrować tą literaturę. No o Łemkach jest dużo książek. To zbierałeś takie książki? No tak, no to za nami jest ich sporo. Tak jak pytam, one i były i trochę dostępne, więc i wybrał. Jeżeli ktoś się interesował i szukał i zależało mu na tym, żeby je zdobyć, to tak, no. A teraz już ja pojechałem do Wrocławia, powiedzmy, znaczy nie, internet już wtedy był, ale to były, no to jeszcze nie był taki internet jak teraz, no jeszcze nie wszystko można było znaleźć tam i kupić, także no wymagało to więcej inwencji, ale zawsze, no. A wie pan też o innych zamiarach powrotu na Bukowinie, na przykład osób, które pan poznał tam? Tak. Sławnych, które- Dużo osób tak mówiło albo mówi, szczególnie przy takich okazjach jak jakieś spotkania, imprezy, watry, no nie, to wtedy jest jeszcze więcej takich deklaracji, ale takich osób, które to naprawdę zrobiły, to ja nie znam wszystkich, no nie, ale to mnie jest kilka może, no. I właśnie, jak państwo się poznali? Bo tutaj właśnie też ten wątek, wiem, że rozwinął się akurat tam. Bo pani nie jest Łękinią. Nie, ja jestem tu. Jest to bardzo, bardzo ciekawa też sytuacja. I więc właśnie, jak państwo spotkali się? Jak do tego doszło? Pracowaliśmy po prostu razem. Tak. Jako architekci, tak? Tak. Pracowaliśmy w jednym biurze no i ja tam jeszcze jako studentka pracowałam na początku, kilka lat wcześniej. I w sumie po tych kilku latach wróciłam do takiej pracy stałej, no i wtedy się nasze kontakty odnowiły, bo w międzyczasie żadnych kontaktów nie mieliśmy. No, znaliśmy się. I tak to się jakoś zbiegło w czasie, tak? Bo Piotrek już o tej budowie, o tej przeprowadzce w góry długo myślał, to długo w nim dojrzewało. Pewnie nawet sam czas jakby realizacji, przygotowania do realizacji inwestycji był długi. No i akurat tak się stało, że my się jakoś zeszliśmy w tym momencie, kiedy on ten dom zaczynał. A teraz jest naszym rodzinnym domem. Jakie cechy kultury łemkowskiej panią najbardziej zafascynowały? Jak pani poznawała właśnie tą kulturę poprzez męża? Czy były pewne elementy, pewne rzeczy, które były rzeczywiście absolutnie ciekawe, nowe? To znaczy na pewno ciekawe, najważniejsze dla mnie jest to, że oni tak starają się kultywować tradycje, że jest takie przywiązanie do świąt, do różnych tradycji. A bardziej niż Polacy? Mi się wydaje, że tak. Że ogólnie mniejszości tak trochę może mają. Albo może to tak w waszej rodzinie akurat jest... Nie, wydaje mi się, że znając innych Łemków, inne rodziny, to w naszej to nie jest nic takiego specjalnego. Może nawet mniej niż w innych. Dla mnie, jako dla osoby, która wyjechała na studia do dużego miasta, wyjeżdżała za granicę, studiowała za granicą, wróciła do Polski, jakby też trochę różne rzeczy widziała w międzyczasie, to się okazało taką największą wartością, którą ja jakby widziałam. Właśnie jakąś taką stałość, to, że jest do czego się nawiązać. I mnie na przykład fascynują te wszystkie opowieści Piotrka, mamy i jej kuzynek, które jak się spotykają, to po prostu zawsze czasem te same, czasem inne opowieści o tej ciotce, o tamtej kuzynce, a tu mieszkał ten, a tam był ten. Wszystkie po prostu więzi, konotacje rodzinne. To jest wspaniałe, że to tak cały czas funkcjonuje, bo to tylko tak jest w stanie przetrwać w pamięci. A dla ciekawości, z innej perspektywy, czy pan czuł, że coś w szczególności trzeba było lepiej wytłumaczyć, czy bardziej wytłumaczyć właśnie na przykład żonie o
o życiu po Łękowsku w ogóle, o myśli, o światopoglądzie po prostu łękowskim. Czy coś jest bardziej hermetyczne? Trzeba było po prostu jakoś otwierać tak specjalnie. Trudne, bo to takie dużo rzeczy naraz mi przychodzi do głowy, jak Może od języka, nie wiem, czy też pani na przykład znała już... Nie. o języku akurat przypomniała mi się taka sytuacja, jak ci mówiłem, byliśmy na takim spacerze, chyba aż wchodziliśmy na Wielką Sowę, tak, i wtedy ty już wtedy ty już widziałaś, czy to była wtedy tylko jedna książka, no nie? Ten Mały Książę. No ale już wtedy już wcześniej padły jakieś deklaracje między nami, ale mówiłem Iwonie o tym, że dla mnie bycie Łemkiem jest ważne, jest takie, jak wcześniej powiedziałem, że to jest taka zwykła rzecz, ale taka, której jakby nie mogę się wyzbyć, no nie? A w tym język, że jest dla mnie bardzo ważny i no i pamiętam, że tak ci o tym powiedziałem. Nie wiem, czy coś jeszcze więcej mówiłem, ale no inne rzeczy to może tak wynikały przy okazji, albo no też rozmawialiśmy na początku. Musieliśmy sobie opowiedzieć o sobie. Iwona też obserwowała mnie. Zresztą to też się śmialiśmy, że na pierwszą randkę mówiliśmy się do cerkwi, bo Iwona była ciekawa, jak to wygląda, jak wygląda nabożeństwo w cerkwi prawosławnej. To nie była randka, ale potem poszliśmy na kawę, no nie? No. To dużo rzeczy też po prostu przez obserwację z czasem można było zobaczyć. Bo chodzi tu o skalę wartości, prawda? Też życiowe. To ten język to na pewno była taka rzecz. Ty chyba raz powiedziałeś wtedy, że bardzo chciałbyś, żebym się nauczyła mówić. Może po prostu tak się wydaje. To znaczy, to jest tak, ale to funkcjonowanie w tej grupie społecznej, w tej kulturze bez znajomości języka jest totalnie bez sensu, więc siłą rzeczy, jak to by po prostu samo przyszło. Zresztą to tak też samo przyszło z czasem, bo ja się tak uczyłam tego języka słuchając innych po prostu. Słuchałam i zaczynałam powtarzać, potem więcej. No i teraz, bo język faktycznie to są wrota do świata wartości danej kultury, więc faktycznie to jest czymś absolutnie podstawowym, ważnym. Samo to doświadczyłam właśnie przychodząc do Polski. Musiałam. I to oczywiście też chętnie to zrobiłam z wielką pasją. Nauczyłam się języka polskiego i dopiero wtedy miałam dostęp do wartości właśnie polskiego społeczeństwa. Można powiedzieć tak, oczywiście bardzo skrótowo, ogólnikowo. A jak się stało, że pan przetłumaczył Małego Księcia na Łękowskie? Czy pan wybrał właśnie tę pozycję, bo to jest dla pana to szczególnie bliska książka? Nie, to jest akurat bardzo proste pytanie, bo to jest krótka książka i jakby na takim poziomie językowym bardzo prosta. Tam nie, ale Też piękna przy okazji. no tak, metaforyczna i w ogóle i Dużo prostych no tak, książek. ale no i do tego wybrałem tą, no bo też ją znałem, no nie? Pewnie jest kilka jeszcze takich innych książek prostych, a wartościowych, i krótkich, których nie znam, no ta była tak pod ręką, no to dlatego wybrałem tą książkę jako pierwszą. Tylko ona nie miała być pierwsza, a następnie kolejne. Ja po prostu chciałem sprawdzić, właśnie tam siedząc, miałem wtedy akurat mieszkałem w takim pokoju za garażem w suterenie we Wrocławiu i chciałem chciałem sprawdzić sam siebie, czy mój język ojczysty, czy ja go znam na tyle, że potrafię wyrazić nie tylko to, co takie codzienne rzeczy i proste w komunikacji, tylko no właśnie, czy potrafię na przykład przetłumaczyć jakieś teksty, tak? A ten język rozwija się? Państwo też mają takie
takie wrażenie, że jest rozwój tego języka, że wchodzą nowe wyrazy. Czy ktoś Państwa też tutaj otoczeniu wasz, też rynkowskim, ktoś pokieruje też tymi sprawami, żeby też nie dochodziło do polonizacji języka? Jak No, czują Państwo? no zdecydowanie język się na pewno rozwija, no bo przez to, że go używamy, przez to, że próbujemy, mówię my, no bo jest jakieś, do którego ja się zaliczam, jest jakieś grono osób, które używa tego języka i zapisuje w nim pewne myśli, rzeczy, nie wiem, jest radio, z jednej strony na pewno, z drugiej strony coraz mniej ludzi używa tego języka. Jeżeli patrzymy na dane statystyczne i na przykład na ostatni spis powszechny, to jest zauważalne zmniejszenie liczby osób, które deklaruje, że używa tego języka w domu. Ale jednak są rodziny i właśnie słyszałam o kilku, tak jak Państwa, którzy wychowują dzieci w duchu właśnie kultury łękowskiej i przekazują język łękowski w domu dzieciom. Jak u Państwa jest? Czy to jest trudne? Czy wychowywanie dzieci właśnie w takim duchu wiąże się z pewnymi trudnościami, poświęceniami, o których właśnie Państwo wcześniej nie myśleli, nie przewidzieli, zanim zaczęli właśnie to robić? Jak wygląda wychowywanie dzieci po łękowsku? U nas jest taka sytuacja, że Iwona mówi do dzieci po polsku, ja mówię po łękowsku, a czasem odwrotnie, ale to jakby taka jest zasada, tak? Czasem nawet to samo nam odpowiada. Tak. Jednemu po polsku, drugiemu po łękowsku. My to wszystko rozumiemy. Mają taki automatyzm w sobie, że nawet jak siedzimy we czwórkę, to jak mi coś powiedzą, to potem powtarzają mamie po polsku. I tak się przestawiają. Jak zwracają się do mnie, to mówię po polsku, jak zwracają się do Piotra, to mówię po łękowsku. No, na początku było tak trochę trudniej, inaczej, bo ja byłam więcej z dziećmi i one zaczynały mówić po polsku. Ja nawet podjęłam takie próby, żeby mówić do nich po łękowsku, ale to się nie, że nie umiałam, tylko po prostu to nie było naturalne. To nie było takie naturalne i nie w tej relacji takiej bardzo, bardzo, bardzo jakiejś intymnej i bliskiej, ale z czasem to się po prostu samo rozwiązało. No tak, ja się tego bałem, jak to będzie. Ciągle się boję, jak to będzie, no nie? Ale na razie jest tak, że właśnie nasi chłopcy znają łękowski, rozmawiają, nawet między sobą rozmawiają po łękowsku. To też jest tak, że zmieniają ten język. Czasem się bawią i rozmawiają po łękowsku, czasem rozmawiają ze sobą po polsku, ale używają tego języka i mam nadzieję, że tak będzie dalej. A też Państwo zapoznali dzieci alfabetem właśnie łękowskim, bukwą już, czy jeszcze za wcześnie? Mamy taki fajny plakat i on wisi tu już parę lat z alfabetem, więc one widzą to. No, uczą się w szkole pisać po polsku, na języku polskim. W szkole w Łuściu też jest język łękowski, więc tam też się uczą pisać po łękowsku. Czytają, literują. Tak. Świetnie. Czyli tu szkoły w tym rejonie właśnie Łękowiny są dwujęzyczne, znaczy wdrażają także język łękowski, przeważnik. Są jako język mniejszości, tak. Tak, no są lekcje języka łękowskiego. To nie jest dwujęzyczna szkoła, tylko tam, gdzie są chętni, to są po prostu lekcje 2 czy 3 razy w tygodniu. I w domu właśnie trzeba też, jest trudno jakoś tak utrwalać tą wiedzę, pomóc im właśnie, czy nie. Mi się wydaje, że w tej kwestii jakby Piotrek też taką dużą rolę spełnił, dużą pracę wykonał, czy oczywiście przy moim wsparciu, ale on im przekazał, że jest coś takiego fajnego w tym, że oni znają 2 języki, że jest coś fajnego w tym, że oni są z innej kultury niż ich koledzy i oni na ten moment cały czas tak o tym myślą, że to jest po prostu coś im plus, tak?
Więc no więc mi się wydaje, że to jest ważne i na ten moment to jakoś działa. Mhm. A czy czują Państwo potrzeby jednak jakiegoś dodatkowego wsparcia ze strony jakiejś instytucji, żeby akurat pomóc w tym zadaniu, właśnie utrwalanie, przeżywanie w ogóle na żywo właśnie tej kultury mękowskiej w rodzinie? Czy już jest wszystko? Nie wiem, czy Państwo marzą o powstaniu czegoś. Że im więcej jest takich inicjatyw poza domem, to znaczy to tak jak staraliśmy się i w Wrocławiu i tutaj chodzimy do rodziny, w której się rozmawia po łękowsku, do sąsiadów, u których się rozmawia po łękowsku. Byliśmy z nimi w teatrze. Tak, proszę. Jeśli byłyby na przykład jakieś sztuki po łękowsku dla dzieci, to też na pewno. No, dzieci chodzą na teroczkę, tak? Co tydzień, więc tam też Andrzej do nich mówi po A to łękowsku. co to jest? To jest zespół taki folklorystyczny dziecięcy. Tak, świetnie. Ale ja słyszałam, że też Pani angażuje się generalnie. Tak, ja też śpiewam w zespole, który śpiewa głównie pieśni łękowskie. Przez kilka lat nas tego uczyła Julia Doszna i jakby bardzo dużo nam przekazała, bardzo dużo nas nauczyła. No miałyśmy taki po prostu wyjątkowy czas, gdzie prawie 1:1 tak miałyśmy od kogoś, kto po prostu śpiewa od zawsze i ma taką wrażliwość i wiedzę muzyczną, tak? Więc to był bardzo, bardzo wartościowy czas i teraz staramy się dalej to w tej grupie jakoś kontynuować. Jak Pani, Pani może powiedzieć o tej muzyce łękowskiej? Czy odczują takie znaczne różnice w stosunku do folkloru polskiego? I ja się też pierwszy raz z takim folklorem w ogóle spotkałam, bo ja szczerze mówiąc polskim folklorem się wcześniej nie interesowałam. I od tego zaczęło się moje zainteresowanie folklorem ogólnie, tak? Tak. Więc jakby wcześniej tego porównania nie miałam. Teraz jeśli są takie okazje, to i się staram w jakichś polskich takich inicjatywach brać udział, czy właśnie łękowskich. No bo jednak ten folklor to jest taka siła, to ma w sobie taką moc, to jest taka tradycja, to przeszło, to było utrwalane przez tak długi czas, że to jest coś, co jest absolutnie warte uwagi i zaangażowania. Też nie wiem, czy Pani odniosła to samo wrażenie, co ja, że generalnie Łękowie bardzo często śpiewają. Wystarczy po prostu jakieś spotkanie takie społeczne, może być spotkanie poetyckie, a potem śpiewa się. Jest jakiś bankiet, to po prostu się śpiewa. A moje to częściej niż Polacy by to robili. To uczynili. I więc ja na przykład też czuję potrzebę w pewnym momencie zrobię to, nauczę się jakoś, biesiadną, może jakoś po prostu ludową, właśnie łękowską, żeby móc dołączyć do tych głosów. Jak to wyglądają więc też te po prostu święta religijne, bo Polacy też śpiewają. Jak to Państwo w ogóle tą stronę folkloru i tradycji łączą ze sobą? Bo chyba to nie jest łatwe. Na przykład są Boże Narodzenie. Jak Państwo poradzą sobie właśnie, jak są takie sytuacje? Ponadto to jest o tyle łatwe, że święta mamy w różnym czasie. Także nie musimy dzielić tego czasu. Na przykład Boże Narodzenie, tak? No. Obchodzimy i święta łękowskie, i święta Polskie. Więc po prostu nie trzeba zrezygnować na którożniejszym, bo to jednak jest przestrzeń dla obie. Dobrze. Jeszcze, jeżeli chodzi tutaj o dom, wiadomo, że Pan budował go od podstaw. Czy Pan spróbował wcielić jakieś elementy architektoniczne, łękowskie do tego domu? Poczuł taką potrzebę, żeby w jakiś sposób nawiązać do tradycji właśnie w tej przestrzeni? Czy budowaliśmy już razem ten dom? Ja od nim zacząłem myśleć sam i to też na początku były takie możliwe dwie drogi. Albo taka tradycyjna chyża, czy chyża w sensie jakby formy budowli, czyli ta zagroda jednobudynkowa, dom drewniany, ale
ponieważ ja od początku chciałem tu przyjechać i mieszkać, to nie miało być moje letnisko, czy jakiś taki dom, do którego przyjeżdżam na jakiś czas, a potem wracam gdzieś indziej. Więc zdecydowałem się na to, żeby to był dom taki współczesny. No ale też, żeby on by wpisywał się jakoś, był harmonijnie związany z otoczeniem, żeby to nie był jakiś dysonans, tak, jak się na niego patrzy. To powiedz o tym, co tu stało kiedyś. Aha, no tu stała taka chyża. Stał taki drewniany dom, chyba budowany w latach na początku XX wieku, tak, bo tu urodziła się moja babcia. Tu ten dom chyba wybudowali moi pradziadkowie. I on stał do wysiedlenia i po wysiedleniu też jeszcze stał tu pusty, a potem się spalił. Więc jak tu przyjechali moi dziadkowie z wygnania, wrócili, no to już nie było tego domu, musieli szukać jakiegoś innego dachu nad głową. No i tu stał pusty plac. No i Krowy się to chyba pasły. no tak, koń, krowy, no i on tak stał, aż czekał na nas. Także z prawej dokładnie w tym miejscu stał też taki budynek prostokątny, podłużny, bo tym jakby nawiązywałeś do tej okolicznej zabudowy. Tutaj się często budowało właśnie te budynki stały przy drogach, no bo to było praktyczne. Przy drogach, akurat w takich dolinach jak te, to wzdłuż drogi, tak? No tak, to no nie można, że jak zaczęły powstawać mury, bo ten dom jest murowany, no to jak ktoś podchodził, to się pytał, dlaczego tak blisko drogi, dlaczego nie tam niżej. No ale właśnie dlatego, żeby tak trochę to przypominało taką zabudowę tradycyjną wsi, że te domy są, te wszystkie budowle są skupione przy sobie, że są blisko drogi, bo to było zawsze praktyczne. Czy w domu łękowskim szczególne znaczenie mają ikony, jakieś elementy nawiązujące do religii? I one muszą być obecne, nie wiem, mają wyznaczone pewne miejsce, gdzie muszą stać, czy nie ma takiego? Znaczy, to zależy, kto mieszka w tym łękowskim domu. Czy dla niego te ikony są ważne? No, bo dom łękowski to jest bardzo takie szerokie pojęcie i łękowski dom to jest dom, w którym mieszkają Łemkowie. Jeśli pani się pyta o to, czy jest jakieś miejsce do ikony, no to w takiej, jak się pójdzie do skansenu, czy na przykład wejdzie do takiego tradycyjnego domu, w którym mieszkają Łemkowie i tam ten układ nie wiem, sprzętów jest od zawsze taki sam, no to tak, są takie miejsca, w których wieszano obrazy świętych. One były umieszczane pod powałą, były tak trochę nachylone. On to na ścianach wschodnich? No też, tak, no można tak powiedzieć, że to w kierunku wschodnim. Bo ten kierunek wschodni zawsze był ważny. W cerkwi też, no, świątynie też są orientowane na wschód, tam jest prezbiterium na wschodzie. I jeżeli chodzi właśnie, tu mówiliśmy o wschodzie, patrząc na dzisiejsze życie, czy państwo utrzymują jakieś kontakty z Rusinami, z Łemkami przebywającymi poza granicami Polski? Czy czują szczególną bliskość do jakiejś innej grupy właśnie łękowskiej, czy właśnie dzieleni od państwa przez granice właśnie państwowe obecne, czy... Mamy rodzinę na Ukrainie, ale to w wyniku tych deportacji 44-46 rok. Natomiast jak pani pyta o Rusnaków na Słowacji, no to na pewno czuję się jakąś więź z nimi. Wystarczy tam pojechać i posłuchać, jak mówią, jak śpiewają. Jeździmy tam do teatru, jeździmy tam na wypoczynek. Ostatnio byliśmy na koniec wakacji parę dni
E, Naszą podróż podróżową też pojechaliśmy Tak. wschodnią Słowację. Tak, więc to jest, czujemy, że to jest, dla mnie to jest jeden naród, tylko przedzielony granicą i mający już taką oddzielną historię przez to, że żyjemy w różnych krajach. A ta granica była przez ponad pół wieku taką dosyć szczelną granicą. A nas tu nie było przez kilkanaście lat. Że tu się tak rozjechało. Może Przecież też tak jak wśród swoich, nawet przykre, się patrząc granice. I można rozmawiać tam po łękowsku i można się porozumiewać. Tak, nie mam szczypki, tak widać już pomyślacie, pomimo właśnie pewnego procesu asymilacyjnego, bo to jest nieomijalne, ale jednak da się tak się porozumiewać i rozmawiać. To dobrze. A czy są jakieś inicjatywy, które pozwalają Łemkom, powiedzmy nawet z całego świata, żeby się spotkać? Nie wiem, czy bywają takie okazje. wszyscy naraz to chyba nigdy tak nie było i nie będzie, ale to są jakieś imprezy takie masowe, szczególnie w sezonie letnim. To wszystko zależy. Każdy Łemko się dowie w różnych częściach Tak, świata, że jest tak, i że tak. chce dojechać. One były przed dobą internetu, teraz w dobie internetu to każdy wie o wszystkim. Może już nawet nie ma potrzeby spotkania się na żywo, bo tam wszystko jest w sieci. To tylko zależy od chęci, tak? Bo dla kogoś 1,5 godziny do Preszowa to jest niedaleko, a dla kogoś to jest za daleko. Albo nie wiem, 50 km do Krynicy, czy 20 km do Gorlic. Można się spotykać, są okazje. A jedna z tych okazji to jest Batra? Nazywa się Batra może? Tak. Kate. Anse. To też, nie wiem, o której Kilka. której Watrze pani nie mówi i nie wszyscy jeżdżą na wszystkie, więc Ale na wszystkie przyjeżdżają tak. Łemkowie z Na różnych pewno, części. w każdej z tych Watr można znaleźć Łemku. Bo ja dopiero ostatnio dowiedziałam, że jest kilka Watr. Ja po prostu do niedawna myślałam, że jest jedna wielka Watra łemkowska, natomiast słyszałam ostatnio, że jest kilka. Dowiedzieliśmy się też, co znaczy nazwa Watra, więc jest w porządku. Ale Państwo czują jakieś, nie wiem, wyraziste różnice i w ogóle podziały w społeczeństwie łemkowskim, czy nie są one tak szczególnie znaczące? Jak to wyglądają dzisiejsze czasy? I ewentualnie właśnie, co tak naprawdę dzieli Łemków? Łemkowie tak, są podzieleni. Jest nas coraz mniej, chociaż statystycznie jest nas coraz więcej, ale wydaje mi się, że tak naprawdę takich aktywnych osób, aktywnych w sensie takim, nie będzie miał jakichś działaczy, tylko aktywnych takich, że nie wiem, rozmawiają po łemkowsku, spotykają się gdzieś szerzej niż tylko w gronie rodziny. Ja mam takie wrażenie, że nas jest mniej. I się dzielimy, Tak, oczywiście to z zewnątrz, tak patrząc na tą sytuację, to się człowiek zastanawia, skoro jest taka sytuacja też pewnego, nazwijmy to, zagrożenia historycznego w sumie, to czemu się nie natomiast rzeszyć i w ogóle tym bardziej trzymać się zwarcie? Ja się zastanawiam, może tutaj to, bo to jest moje takie wrażenie, czy jednak ten nasz świat rzeczywiście bardzo dynamiczny. Teraz mamy dostęp do ogromu informacji, do niesamowitych ilości także możliwości wyrażania swojego sądu, swoich myśli. Czy to nie jest też trochę wina tego dzisiejszego świata, że w Łemkach jest taka rzeczywistość, która powoduje takie po prostu nieporozumienia, czy właśnie podziały. Ja się nie znam na tym. Bo to jest tak, jak się na to patrzy z boku, Tak, z boku. to faktycznie zawsze jest takie pierwsze wrażenie, jak się zaczyna wchodzić w to głębiej, to przestaje być takie oczywiste. To znaczy, to jest jakby sytuacja trudna, nie wiem, dla takiej osoby jak ja, będę mówić o sobie, bo ja
Mam różnych znajomych, którzy są w różnych organizacjach i wszystkich lubię, tak? I niektóre rzeczy nas łączą, ale osoba z zewnątrz po prostu nie jest w stanie nad tym jakoś zapanować. Po prostu gdzieś jest jakieś niezrozumienie i są jakieś pretensje, tak? I ciężko to zrozumieć, natomiast nic z tym się chyba nie da. Ja przynajmniej tak czuję. Ja czuję dużą bezsilność w tej sytuacji. No, bo to wiesz, dla mnie też to było akurat zaskakujące, bo to też zauważyłam pewne podejście dopiero później, a osobiście nie widzę powodów, nie? Oczywiście patrząc na to wszystko z boku, bo to widzę tutaj natomiast prędzej bardzo dużo wspólnych pomysłów, wspólnych w ogóle zamiarów. Wszystkie świetnie, wspaniale po prostu przeprowadzone. W ogóle są te inicjatywy też, które mają na celu właśnie promowanie, pokazywanie kultury monkowskiej właśnie, więc to w sumie mamy nadzieję na pewno, że nigdy żadnego podziału tak naprawdę nie będzie groźne i żeby było zawsze dobrze. Czy może też Państwo chcieliby, żeby coś jeszcze się pojawiło, co jeszcze nie zostało zrobione, zrealizowane, czego brakuje? No, Wydaje mi się, że inne mniejszości takie coś mają, a Łemkom brakuje, czy tak mi ciężko to określić, ale to chodzi o jakąś instytucję taką, która by jakiś instytut kulturalny, nie wiem, muzeum, coś, mm, co miałoby ambicje i miałoby taką siłę, żeby właśnie, żeby generować kulturę. a czy Państwo też tworzą, oprócz właśnie tłumaczenia literackiego, to są pewne obszary właśnie sztuki, które Państwo praktykują? Jest oczywiście śpiew, mówiliśmy o śpiewie właśnie. Coś jeszcze jest u Państwa tak praktykowane, które właśnie też nawiązuje do tradycji łemkowskiej? No ja lubię taką pracę, lubię takie zajęcie, w którym się skupiam na jednej rzeczy, tak, i potrafię to robić parę godzin. Wyłączam się tak z tego, co jest z zewnątrz i to są na przykład te tłumaczenia, tak, no to była i jest moja pasja i bardzo lubię to robić, niezależnie od tego, jak mi to wychodzi. Ile już książek przetłumaczyłeś? No wydanych zostało 6. No a ile przetłumaczyłeś? No, było tam jeszcze kilka takich, w których pomagałem, a teraz mam zamiar jeszcze kilka, tylko ustalam sobie taki plan na to. Także na razie mam 6 przetłumaczonych. To są dzieła. To są książki dla dzieci bo jeszcze nie mając dzieci, no to tak, to był ten pierwszy Mały Książę, potem po polsku Kubuś Puchatek, ale to nie jest po łemkowsku to nie jest taki tytuł, tylko zostawiłem tytuł bardziej wierno oryginałowy, Winnie Pooh, tak jak jest w większości innych języków. Tak. I była jeszcze jakaś książka dla dzieci? Chyba już nie. Z tych danych to nie. No i jeszcze folwark zwierzęcy i ze współczesnej literatury to dwie książki słowackiej autorów, czyli Wacława Pankowczyna, Trzy kobiety pod orzechem i Kale Topanki, to jest akurat tytuł w języku romskim i jego też nie tłumaczyłem. Tytułu nie tłumaczyłem, tylko zostawiłem w oryginale. I też jeszcze książka Mirka Nachacza Bąbel. Natomiast rok temu uczestniczyłem w takiej bardzo ważnej sprawie, dla mnie bardzo ważnej, bo przez 8 miesięcy byłem stypendystą
mm, takiego programu Narodowego Instytutu Kultury i Dziedzictwa Wsi Mistrz i uczeń. Ja byłem uczniem snycerstwa. Moim mistrzem był Bogdan Karel. I on przez te 8 miesięcy przyjeżdżał tu do nas i uczył mnie rzeźbić. Naszym takim zadaniem było stworzenie, tak jak to w takim filmie promocyjnym było powiedziane, rzeźbiliśmy nieistniejące drzwi. One są teraz w Warszawie na wystawie, niedługo tu znowu wrócą. Drzwi diakońskie. Drzwi takońskie do cerkwi w Bardnem, muzealnej cerkwi. Bogdan Karel zmarł 30 czerwca tego roku. No i strasznie ciężko z tego powodu. No, ale nauczył mnie rzeźbienia i to też, to jest moja kolejna pasja. Też bardzo lubię to robić. Drzwi diakońskie w cerkwi to jest element ikonostasu. Tu są drzwi, które są symetrycznie po bokach. Są północne i południowe drzwi. I one służą do celów liturgicznych. Tam przychodzą po polsku to ministranci i ksiądz, który A to jest element akurat charakterystyczny dla Łękowskiej Cerkwi? tak, dla świątyni wschodniej w ogóle tak. W cerkwi w Bartnym nie było tych drzwi. Są carskie wrota, te, które są centralnie w ikonostasie zlokalizowane, a po bokach nie było drzwi jako przegród, tylko były same otwory. I prawdopodobnie ich tam w ogóle nigdy nie było, bo nie zawsze wykonywano takie drzwi. No ale Bogdan, jak się zgodził, że będziemy uczestniczyć w tym stypendium, no to zadał taki temat i go tak rzutem na taśmę zrealizowaliśmy. A zawsze właśnie pozostając w temacie wrot, drzwi, zupełnie właśnie w innym zakresie. Zauważyłam, że są takie czasami drzwi właśnie jakiegoś domu niby, które znajdują się na otwartej polanie i mają symbolizować ewidentnie faktycznie fakt, że kiedyś tam stały domy, kiedyś tam stała wieś, która zniknęła z mapy. No to była taka inicjatywa i instalacja Natalii Łodyg, chyba paręnaście lat już temu. Tak, no ona poustawiała takie drzwi, no to bardzo symboliczne było. Bardzo symboliczne i bardzo działa w obecnej wciąż po prostu. W tych nieistniejących wsiach typu tam Paradocyna, Czarne Długie. A dzisiaj jak możemy rozpoznać, że tak jeżdżąc, chodząc po Łękowinie, gdzie znajdowały się te wsi? Daj się tak z zewnątrz patrzeć i móc stwierdzić, czy tu zapewne stała wieś. W jaki sposób? Są jakieś znaki, które nam sugerują, że kiedyś tam rzeczywiście było życie i funkcjonowała jakaś społeczność? No tak, jeśli ten obszar nie został wcielony do PGR-u i nie został zaorany, tak jak Krzywej na przykład, tak? Krzywa Jesionka chyba tak wyglądają, to raz, że widać wypłaszczenia po byłych gospodarstwach. Przy gospodarstwach na ogół rosły drzewa owocowe, także wiosną widać, gdzie kwitną drzewa owocowe. Tam, gdzie był zmadowany gnój, czy były wywodki, no to są tak pokrzywy rosną. Dalej barwinek, tak? No tak, Są po roślinności da się rozpoznać po jakiś, czasem jeszcze jakaś piwnica została. Czasem fragmenty płyt przed domem, czy fragmenty tej podmurówki, jakieś pojedyncze kamienie, no i krzyże, bo te krzyże były stawiane za zasady przed domostwami. Tak, Jak ktoś wie, czego szukać, to znajdzie. No to trzeba właśnie już często trzeba szukać tych śladów. No. A te krzyże właśnie stały przy domach, tak? Nie były takie przydrożne, one w zbudowaniach. To też stały gdzieś na rozstajach dróg też, ale najczęściej chyba to gospodarze stawiali te krzyże jako w jakiejś intencji czy w podziękowaniu. Tam są zresztą niskie fundatorów zawsze. Tak, często. No teraz to się zatarło, zresztą teraz też tylko pozostały te krzyże kamienne, a tak naprawdę to
to nie tylko krzyże kamienne stały, no też, bo krzyże kamienne zawsze, znaczy one też były droższe. Jestem pewien i zresztą tu są przykłady, że jest kilka takich zachowanych w najbliższej nawet okolicy, że też krzyże drewniane stawiano, tylko że one nie przetrwały pewnie tego czasu. A jeśli chodzi o cmentarze, to co się stało po akcji Wisła? To w jakiś sposób zostały po prostu opuszczone i tyle, więc jest szansa, żeby odnaleźć po prostu dość, powiedzmy, łatwo choćby groby przodków, czy były takie przypadki, że cmentarze zupełnie po prostu zlikwidowano? Czy o tym słychać w takich sytuacjach też? No fajnie, no były przypadki, no nie było komu dbać, no. Ci ludzie, którzy tu przyjeżdżali, jedni jakby szanowali to, co zostali, a inni nie szanowali, więc to no, niektórych cmentarzy już nie ma, niektóre są zaorane, nie wiem. Tam, gdzie są puste wsie, no to może jakieś kamienne krzyże, niektóre pojedyncze zostały, no to Bo na przykład, ale w Czarnym może dlatego, że tam cerkiew stała, tak? Ten cmentarz się zachował. Wprawdzie już nagrobków jest mało, natomiast on jest chyba dalej ogrodzony, ale w Radocynie już na przykład nie znajomej są cmentarze, czy nie? nie wiem. Czasem to są nawet takie, w Banicy jest taki cmentarzyk maluteńki, po prostu gdzieś w chaszczach i tak naprawdę to ani go zdrowie nie widać, no ciężko było powiedzieć, że tam w ogóle jest cmentarz, ale ktoś tam przychodzi co jakiś czas, bo pali się znicza. To są jakieś pojedyncze groby. Nawet w Ciechanie, która jest teraz częścią Magórskiego Parku Narodowego, są pozostałości po cmentarzu. No to właśnie tak najtrwalsze nagrobki jeszcze zostały. Coś tam na nich można odczytać. No i widać teren, tak? Po cmentarzu w Regietowie, Wyżnym. No, są takie miejsca, że jeszcze widać pozostałości po tych cmentarzach, że tam czasem ludzie przyjeżdżają, a pewnie są takie, których nie ma, ale to ja w tej kwestii akurat nie wiem. A tu jeśli chodzi o sąsiedztwo, to przeważają Polacy czy Łemkowie dzisiaj? Tu obojętnie też od tego, czy jak praktykują w ogóle to. Wie pani, my tu mamy tak naprawdę w Leszczynach bardzo niewielu sąsiadów, bo tutaj takich rodzin mieszkających na stałe w samych Leszczynach, nie w Kunkowej. To jest 10 tych rodzin? Około 10, tak. Ale jest tak, że to są w większości rodziny łemkowskie albo mieszane. Tak. W większości. Tutaj akurat. Ale to jest jakby, jeśli chodzi o strukturę taką etniczną, wyznaniową w różnych wsiach, to się bardzo, bardzo, bardzo różnią. W całej gminie Ujście Gorlickie Łemków jest chyba 10% albo mniej. No to Ale są takie wsie, na przykład jak Kunkowa, jak mówię o całej Kunkowej, gdzie chyba też jest bardzo dużo Łemków mieszka wciąż. no większość, że Kunkowa też jest bardzo małą wsią, tam jest kilkanaście domów. To ja bym bardzo chciała, tylko nie wiem, czy ma to, bo Piotrek po prostu jeszcze jak skończyli z Bogdanem te drzwi rzeźbić, no to zaczął rzeźbić. To jest na podstawie reprodukcji obrazów Nikifora. Dlatego one są takie troszkę niby krzywe, no bo Nikifor to rysował taką kredką, tak trochę jakby niedbale, a po prostu Piotrek zrobił coś, co jest totalnie wyjątkowe. Przenieść właśnie ten sposób rysowania na taką rzeźbę, tak? Na taką płaskorzeźbę. A czy tutaj na Łękowinie można się udać do pewnych miejsc, do pewnych miast, gdzie nadal są utrwalane takie tradycje ziemieślnicze, łemkowskie, gdzie produkowane są przedmioty tak w duchu tradycji właśnie, różnego rodzaju tradycji łemkowskiej? Cały czas jakby jest osoba w Nowicy, która zajmuje się, znaczy nie wiem, czy on produkuje te łyżki, no pokazuje w jakiej technologii, w jaki sposób się te łyżki wytwarzało, bo to też w jego rodzinie takie rzeczy robiono. Tutaj no właśnie w tych wszystkich wsiach, znaczy W Włosie, bo to w Włosie też, prawda, to tam nie było wytwarzane produkty z mazi, tak? I nie wiem, czy jeszcze nie istnieje. No to tak, ale to wszystko było, to nie ma już... Bo właśnie nawet nie czy dzieje gdzieś na przykład, który w bilance
tych rzeczy się nie używa i tych rzeczy już nikt nie robi. To tylko tak na potrzeby jakichś festynów czy imprez jakichś takich. No, jak jest święto Maziarzy Osiańskich, to jest pokaz wytapiania dziegciu, ale to tylko dlatego się to robi. Teraz już jakby ta osoba, która się tym zajmowała, po prostu przeszła od szkoły. Pokazuje, jak się robi gonty, ale po pierwsze, Nie robią tego na co dzień. Mam nadzieję, że jednak pewne warsztaty zostają, na przykład też, które produkują kolczyki, ozdoby. Jest pani Anna Dobrowolska, która robi krybulki na przykład. Bo to tym się chyba zajmuje poza prowadzeniem agroturystyki tak też na co dzień. A te agroturystyki właśnie są autentyczne? Jakoś przeważnie, jak to? nie, co jest też, one są autentyczne, bo są, ale jeżeli pani pyta o czy są łemkowskie, czy nie, to no nie, to jest taki paradoks, bo coraz więcej rzeczy jest łemkowskich, a coraz, ma w nazwie, że są łemkowskie, a tak naprawdę się to odbywa bez łemków. Jest śmietana łemkowyna, jest rajd maluchów łemkowski, w Krynicy powstaje jakiś apartamentowiec, Lemko Residence czy coś, no to są tylko jakieś nazwy takie puste, no nie? Moim zdaniem nie ma już tradycyjnej kultury łemkowskiej, bo my musimy tworzyć nową kulturę, bo A mówisz o kulturze rzemieślniczej, czy tak ogólnie? nie, ogólnie to musi być rozwój, to musimy też działać w jakichś nowych obszarach, żeby była szansa, no nie, na to, żebyśmy funkcjonowali. Ale sądzę, że właśnie twórcze podejście właśnie do życia w duchu Łemkowskich chyba uratuje właśnie tą sytuację, to zaginięcie, te zagrożenia, o których mówiliśmy, bo sądzę, że ten element łemkowski tradycyjny zawsze będzie w jakiś sposób rozpoznawalny w jakiejkolwiek nowej formie właśnie twórczości. Oczywiście będzie zawsze potrzeba jakiegoś wdrażania, jakiegoś wprowadzenia do pewnych dzieł, do pewnych twórczości, ale to jest szansa, wydaje mi się, że można kontynuować właśnie, tworzyć w duchu łemkowskim i że jakaś przyszłość będzie. Przyszłość. Wystarczy tworzyć po łemkowsku i wtedy... Tak, sądzę, że to. Ale też ten problem mistrz i uczeń, który miał uczyć rzemiosła czy rękodzieła, bo generalnie nikt nie jest w stanie zostawić swojej pracy zarobkowej po to, żeby nauczyć się jakiegoś rzemiosła, bo to po prostu większość ludzi nie ma możliwości takich materialnych, tak? A on był częściowo finansowany też, więc tak troszkę motywował, żeby część tego czasu mimo wszystko poświęcić na naukę tego rzemiosła. No bo to jest coś, co jest w tym momencie nieopłacalne, tak? Kiedyś to było na porządku dziennym, bo tylko takie rzeczy były, tak? Tylko rzemieślnicy produkowali, mówię o jakichś dawniejszych czasach. W tym momencie to jest tak drogie, że to jest bardzo niedostępny produkt dla większości ludzi i robi się ekskluzywny. Więc w ogóle ten świat tak inaczej działa, że to rzemiosło jest czymś zupełnie innym niż kiedyś. Ale bywają też różne warsztaty otwarte dla osób z zewnątrz, prawda? Tutaj na Wękowynie. Wydaje mi się, że czasami właśnie zauważyłam takie inicjatywy, w ramach których można przyjechać i zobaczyć, jak można wyprodukować dany ser, czy jak zrobić tą łyżkę właśnie w typową właśnie dla danej miejscowości. Więc to są świetne inicjatywy i sądzę, że też Państwo zgadzają się. Tak, to na pewno też Zagroda Maziarska co roku coś takiego organizuje w ramach czy Jarmarku Bogużańsko-Łąkowskiego, czy właśnie Dnia Maziarza. Tam zawsze są też prowadzone takie warsztaty i oni o to też dbają. Co jakiś czas są też z taką ofertą jakby w kierunku dzieci wychodzą. To dobrze. Dziękuję, Kaśnie.